Flamingo burung yang sangat unik dan cantik. Tubuh mereka tinggi dengan leher yang panjang dan kaki yang kurus, mirip seperti tiang. Warna bulu flamingo biasanya merah muda cerah, seperti permen kapas. Warna ini berasal dari makanan mereka, yaitu udang kecil dan ganggang. Mereka suka hidup bersama teman-temannya dalam kelompok besar di sekitar air, seperti danau atau rawa-rawa. Flamingo sering berdiri dengan satu kaki, sementara kaki lainnya terlipat ke tubuh mereka. Ini membuat mereka terlihat lucu dan keren. Oh.